Sam som nga paruk Pathian ring tawngtaina in Pathian lo polila o Pathian mi khongayang che mishingin milemzo antum se a nilengin mi bein mi ne chha thin kamel ma ten nilengin milemzo antuma chapo taka mi beitu te hi antam si a kalau changa piang in nangma karingang che Pathian karinga athu ka fakanga Pathian karinga kalau lawang ti sa chuan enge miti theyang nilengin kathute an lakoi china an ngai to na zong chu ka that lo na tur lam hli rani anin khoma an bi ru a kanyak te an chin chha thina kanun na ti bo tuma an ngak thin ang hian an swal shemna an pumpel donim ni o Pathian thin urin mitin chu ti to mangche nangin ka wa voina te hi ichin chha thina kamit tui te hi isawun pe nga chuan thunang che ile khabua achuang hlum lom ni ka kau hun change chuan mido tu te chu an tlan che ang hei hi ka sia Pathianin mitan hi Pathiana chuan athu ka fakanga lalpa chuan athu ka fakang Pathian karinga kalau lawang mishingin enge miti theyang o Pathian inena thutiam te kaneya lom tu soi in thoina te in karulang che kanun na hi thina laka ichan him si a ka ke hi tulo turin ichan himani lom ni minung enga hian Pathian ma a kalen theinan Pathian ro rel na le khongai na sam som nga le pani ilo ngai thang o mi chak inga tinge thil ti swal I chuan ni Pathian ngil nge na chu a fo thina ni ilain thil swal takti angai to chin bak me chem syam tak bum mang ang hian tha ain swal ingai na zoka fel na tu soi ain do tu soi ingai na zok buka o nang le mi bum mang thu milem zo the zong chu ingai na thin Pathianin kumkho atan ati cheve ang che amanang chia iom na atangin anuk chuak ang che minung ramata hi apot chuak dayang che mi fel te po in an muin an hlawanga an nui sanang ente u he mi hi ani Pathian akul bing siam du lova a hausak na satak ring zoka aswal na inti chak ve chuni ti in ke ero zong Pathian ina olive thingchor dwa hlo ang hian Pathian ngil ni na chu kumkhwa tlai tluanin karingang chu iti awangin kumkhwa in lom thu ka shil fawang che imi thiang hlim te min hmuah chuan iming chu ka nga kringang a thasi a Pathianin a thu mal som ro se amen